Krama Banjar Kajajati, Desa Kutuh, Kuta Selatan, ngamargiang karya padudusan alit, mendem pedagingan miwah caru Wrespati Kalpa ring banjar irika. Karya kamargiang sinarengan ring piodalan Pura Begawan Penyarikan ring banjar irika, sane taler karauhin Bupati miwah Wakil Bupati Badung. Kelihan adat Banjar Kajajati Ketut Sridana maosang, karya padudusan alit, mendem pedagingan miwah caru Wrespati Kalpa, kamargiang sasampun puputnyane pawangunan Balai Banjar Kajajati, pamekas ring lantai kalih Balai Kulkul miwah Pura Begawan Penyarikan. Pawangunan Balai Banjar Kajajati nelesang prabea 2,3 miliar rupiah. Dana wantah mawit saking wantuan hibah Pemerintah Kabupaten Badung warsa 2017, sane agengipun 2 miliar, saha sisanipun wantah urunan krama. Pawangunan Balai Banjar kamargiang santukan sane dumunan, wewangunanipun sampun mayusa 20 warsa langkung. Balai Banjar taler sampun kosekan, napi malih rikalaning kamargiang paruman. Kadasarin antuk punika, mawinan prajuru kasarengin krama nglaksanayang paruman saha kacumpuin jagi ngwangun Balai Banjar Kajajati sane anyar. Dane ngangganin krama banjar ngaturang suksmaning manah majeng Bupati wiadin Wakil Bupati Badung sane sampun urati saha ngicen wantuan majeng Banjar Kajajati. Ucapkan banyak terima kasih. Dengan bantuan hibahnya inilah kami dapat membangun. Nah, baik, banyak sekali ini pembangunan yang sudah dilaksanakan oleh pemerintah, baik di bidang seni seperti ada yang barong, kemarin juga Bapak Bupati sudah hadir untuk meresmikan itu. Kami dari Sanggar Tari juga sudah ada, kemudian dari seni dan olahraga. Kami beristilah berpartisipasi baik secara dinas maupun adat. Mapaiketan ring pawangunan lantai satu Banjar Kajajati kawentenane durung puput. Manggala prawartaka kelihan Dinas Banjar Kajajati Nyoman Jarta maosang, anggan nyani ngaturang ring Bupati miwah Wakil Bupati Badung Nyoman Giri Prasta kasarengin Ketut Suyasa, prasida ngwantu muputang pawangunan irika. Ring paletan kaping kalih, anggan nyani sampun ngajuang anggaran biaya 2 miliar 180 yuta rupiah majeng Banjar Kajajati. Bapak Bupati dan pemerintah Kabupaten Badung memohon dana untuk menyelesaikan pembangunan kami di tingkat satu ini, di lantai satu ini. Besar harapan kami supaya Bapak Bupati dan Bapak Wakil Bupati memberikan dana hibah sesuai dengan RAB yang kami ajukan itu sebesar 2 miliar 180 juta. Nah, mudah-mudahan Bapak Bupati bisa memberikan atau merealisasikan, apa namanya itu, keinginan daripada warga Banjar Kajajati ini. Bupati Badung Nyoman Giri Prasta kasarengin Wakil Bupati Badung Ketut Suyasa ngajiang becik kawentenan Balai Banjar Kajajati sane sampun prasida muputang pawangunan Balai Banjar. Mapaiketan ring panglantur pawangunan irika, Bupati Badung nguningayang kasiagayanipun ngicen wantuan saha muputang pawangunan Balai Banjar Kajajati. Nah, harapan kami, ini adalah merupakan rumah krama banjar yang betul-betul keluarga besar Banjar Kajajati dari semua tingkatan. Dan ini bisa dipergunakan untuk kepentingan desa dinas. Ini bisa dipergunakan untuk kepentingan desa adat. Dan kami selaku pemerintah Kabupaten Badung, karena ini adalah merupakan program kita di Kabupaten Badung, wajib hukumnya kami harus menuntaskan sampai finish. Ring galahe punika, Bupati Badung taler nyukserahang punia 40 yuta rupiah majeng banjar irika. Siosan punika kasukserahang wantuan majeng bendesa miwah perbekel Desa Kutuh. Karya padudusan alit mendem pedagingan wiadin caru Wrespati Kalpa taler kategepin antuk sesolahan rejang, topeng miwah barong. Suparyana, Bali TV.